Hey, hi all. I think most of you have received an emergency alert on your phone today. Here exactly what it means. So you don't have to be panic. It's just India is testing its emergency alert system today by sending a test flash on several smartphones. Users heard a loud beep on their phone along with an emergency alert severe flash. तो आप लोग घबराने की ज़रूरत नहीं है. एक जस्ट न्यू पैन इंडिया एसोसिएशन की तरफ से एक उन लोगों ने सैम्पल टेस्टिंग किया था मैसेज का थ्रू सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम बाय डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. तो आप उस मैसेज को इग्नोर करना. वो मैसेज आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा. दिस इज अ सिंपल टेस्टिंग मैसेज सेंड थ्रू सेल ब्रॉडकास्टिंग सिस्टम by Department of Telecommunication Government of India. Please ignore this message as no action is required from your end. This message has been sent to test Pan India Emergency Alert System being implemented by National Disaster Management Authority. It aims to enhance public safety and provide time alerts during emergency. So just आप इस मैसेज को देख के ओके कर सकते हो. इसमें घबराने की कोई बात नहीं है. सो जस्ट मैंने आपको अपडेट किया कि मुझे भी ये मैसेज आया था और मैंने भी इस पर रिसर्च किया तो मुझे पता चला कि जस्ट एक सैम्पल टेस्टिंग मैसेज चल रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से. सो नो नीड टू वरी ऑन दिस. ओके, थैंक यू.